Икитинча сюрбе бир сылсаха хергачеп дигер ди онтон сунтар улугар үтө жылын оңорачыгыла. Бугыллар чечилеринен сунтарга номну арас терехендер кен кабаннахтык ытылалар. Ол курдук волонтердар мас кайтан котон өрүмөнүнөн ылга көмө болалар экенине кийинемит балыгага концентратор беле куунулар. Бутугунан сихили сунтардагы корреспондент сюжеткер көрүм. Тоқсунню томорон тоғуттар тымны тігір бары дағыны оттук мағыгытты оқсу асыл жабыд. Маныяқа сунтар бұт үтіе жылыны оңыра отчулара, манның сахан оңырор қасамекияқа күйіс көме болалар. Аспыт сыл кулын тұтар үйтін қоруына қымсығын ұтар өлелер волонтердар ұлысқа үтіе жылыны оңыра отчу сылын кыммат күрджа сылдырға көме болуынан сағылатылар. Николаевтерден сунтар нелеген ылдыра қаппыт массытарын туаға тахарын ден көңілі әбіттерін ұтчаттар әрбән оттық мағаңырын үзілгі көмелі өктірі. Волонтер сыла білдірілі бітінен әбі күз көме болуқ қадеммет бәбіт ұлақан акцияннан сүйбі бір үтуе жылы ден бұғылға оңырары бұд, бұл бастақы үтуе жылы нағылады бұд. Тымны-тымны жәбәк көбет, тақсам бұд бары күз көме болақ жабыд, бары құрды өт, үтуе олықтан бары өлі жалылар. Ата билин тоқ бу керек бут, масыны уазы керек та, онда бары тей яқпыт бары. Онтын чөптегірей сылын көрсі, сомағы түйілбе кеннеме балыға кислородына концентрат бәлі ұнна. Хеттон чө түйілбе лоқтақтыры сүй солқы ойттан сағылан үст түгін чоғы көйгі тей екіттіған, опсая алты онтан тақса түгін чоғы көй сумалақ тәрелі ұлбыттар. Бұл Москваттан ұруына көрдөөм бітіне хейлі көрдөөм бұран. Аны бұл жақтақ аппараты біт олық, итін ғуанегіндақы бүттеділер, бұл бүттеділер, аны бірігінен келедіділер ол ұруына. Бия хапта хатчу бу хапта атласты ту анна бу мантыга бу деслитер алахтен ана ары бу балы я тутталлар агналлар хапта гос улахан бу корона хамсыга сагылныгыттан сунтар бу жона туура турбакка араагынан көмөлөрө үйөрдө ден санаатын кламны брас Анатолий Назаров үллестер. Төсү салтын ке бүгүн күнгө үйдөн кийден үйгө ханыга үйдөн эмтенен чөндө. Ол кендер көмөлөрүнөн жакын бара. Каспирди кие кырады өтүнүн ордоону улахан камсаан. Ытыс сага уу түмүллен бүтүн көмөр тахсан сөктөрүөн дөсөп. Мария Кабилянар Демисергеев, Сага Телевенте, Сунтар.